Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe tsun galen ya na, dan lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e, san pra ai Thomas a lam hpe tsun galen ya na nngai. San pra ai Thomas gaw, lai wa sai tsaban langai hta e, makam masham a majaw sat kau hkrum ai, makam masham ninghkring kasa langai mi rai nga ai. Ndai kasa Thomas gaw, dum nta hpe gaw gap ai ni laksan kamhpa lu ai san pra ai kasa langai mi nan mung rai nga ai. Shi gaw Galile ginwang kaw na shagrit shanem myit kaba ai masha langai mi rai nga ai. Madu Yesu wudang ntsa e jawn ai si hkrum ai hpang, shi gaw kaga kasa ni hte arau n nga ang ai aten hta, Madu Yesu bai hkrung rawt sai, nga nna tsun dan ai hpe shi n kam kau wu ai. Dai majaw, ndai mabyin ni a majaw, shi hpe aloi sha n kam hkraw ai Thomas, English ga hku Doubting Thomas, nga nna shi hpe amying shingteng shamying grau hkrum ai rai nga ai. Dai majaw, ndai mabyin a hpang bat mi na ai shaloi, Thomas gaw kaga kasa ni hte arau nga nga yang, Madu Yesu lang mi bai dan pru ai. Thomas hpe Yesu gaw shi hpe kam na matu shi a garep kaw layung hpe jashawn na tsun wu ai. Yesu matsun ai hpe Thomas hkan galaw ngut ai hte, lang ta, nye a Madu, nye a Karai Kasang, nga nna shi a kamsham myit hte shi tsun ai. Shaloi Yesu gaw, Thomas e, nang mu lu nna kam ndai, n mu lu tim kamsham ai ni gaw a lu ma ai. Yawhan a laika daw kaba 21, daw kaji 24 hte 29 hta e ning nga nna ka da ai rai nga ai. Ya, dai ni du hkra matsun hkai hkrat wa ai labau hta, Pentecost poi hpang, kasa Thomas hpe mayam shatai nna, India mung na Gundafo mying ai hkawhkam kaw dut jaw kau ai nga nna ka da nga ai. Kasa Thomas dum nta gaw gap ai lam hta ningtawn ai lam hpe mung chye lu ai shaloi, dai hkawhkam wa gaw shi hpe grai hkik ai hkawhkam hkaw langai mi shachyaw shangun ai, nga nna ka da nga ai. Kasa Thomas gaw hkawhkam n nga ai shaloi, dai hkaw gap na matu, jaw ai ja gumhpraw ni, matsan masha ni hpe garan gam jaw kau kau rai nga ai. Hkrun lam kaw nna hkawhkam wa bai wa ai shaloi, shi lit shatsam tawn da ai hkawhkam hkaw mu mayu ai nga ai. Shaloi kasa Thomas gaw, hkawhkam wa e, hkaw dai hpe ya yang nang garai n mu lu ai. Ndai mungkan ga hpe nang kau da ai hpang she nang wa mu lu na rai ndai, nga nna bai htan ya ai. Shing rai, hkawhkam Gundafo gaw nau pawt nna kasa Thomas hpe jahkrung wan kaw kakang kau maw ai. Shaloi hkawhkam a kahpu gaw hkawhkam hpe, hkawhkam wa e, na a matu sumsing ja mungdan kaw Thomas gap tawn ai hkaw hpe ngai shingran mu da ni ai, nga nna tsun nu ai. Dai majaw, hkawhkam Gundafo gaw Thomas hpe shalawt kau ai sha n-ga, hkawhkam hkum nan hte shi a masha law law wa kashing kamun sakramentu hpe hkam la nna, Karai Kasang a nhtoi hte shang wa let makam masham hpe dai ten kaw na hkap la sai rai nga ai. Kasa Thomas gaw India mung ting hta tara mungga hkaw hkawm ai aten gade n na yang, kasa Thomas hte hkawhkam Mazadi a lapran manghkang kaba pru wa ai. Hkawhkam Mazadi gaw shi a madu jan hpe kasa Thomas makam masham de woi gale la ai majaw, kawng ntsa kaw Thomas hpe baw htau sat kau ai lam labau hta ka da nga ai re. Shing rai, san pra ai Thomas a shingtu labau hte seng ai mabyin mara lam ni hpe ndai kaw naw jahkring sai law.